Grand Teori Integratif Hisab, Ruqyat Integrasi Astronomis dan Empiris dalam penentuan awal bulan Hijriah. Bagian awal. Halaman judul, halaman hak cipta, kata pengantar, prakata abstrak, daftar isi, daftar tabel, daftar gambar, daftar rumus, daftar singkatan. Bab 1 Pendahuluan. 1.1 Latar belakang, masalah 1.2 Rumusan, masalah 1.3 Tujuan penelitian dan penulisan, 1.4 Manfaat teoretis dan praktis, 1.5 Ruang lingkup kajian, 1.6 Definisi operasional, 1.7 Sistematika penulisan. Bab 2 Landasan teoretis dan normatif. 2.1 Konsep waktu dalam Islam, 2.2 Dalil Al-Quran tentang perhitungan astronomis, 2.3 Hadis tentang ruqyat hilal, 2.4 Pandangan ulama klasik, 2.5 Pandangan ulama kontemporer, 2.6 Epistemologi hisab dan ruqyat, 2.7 Paradigma integrasi ilmu dalam Islam. Bab 3 Teori dasar astronomi hilal. 3.1 Sistem tata surya dan orbit bulan, 3.2 Fase bulan dan siklus sinodis, 3.3 Parameter astronomi hilal, 3.4 Elongasi, altitude, dan lag time, 3.5 Kriteria visibilitas hilal global, 3.6 Model astronomis modern, 3.7 Limit observasi optik dan atmosfer. Bab 4 Metodologi hisab. 4.1 Sejarah hisab dalam peradaban Islam, 4.2 Jenis-jenis metode hisab, 4.3 Hisab hakiki versus hisab takribi, 4.4 Algoritma astronomi modern, 4.5 Model matematis penentuan hilal, 4.6 Validitas ilmiah hisab, 4.7 Kelebihan dan keterbatasan hisab. Bab 5 Metodologi ruqyat. 5.1 Konsep observasi hilal, 5.2 Instrumen ruqyat tradisional dan modern, 5.3 Teknik observasi lapangan, 5.4 Validasi kesaksian ruqyat, 5.5 Faktor atmosfer dan optik, 5.6 Statistik keberhasilan ruqyat, 5.7 Kelebihan dan keterbatasan ruqyat. Bab 6 Dialektika hisab dan ruqyat. 6.1 Sejarah perbedaan metode, 6.2 Faktor teologis perbedaan, 6.3 Faktor sosiologis dan politik, 6.4 Analisis epistemologis, 6.5 Dampak perbedaan terhadap umat, 6.6 Studi kasus perbedaan awal Ramadan, 6.7 Analisis konflik metodologis. Bab 7 Grand Teori Integratif Hisab, Ruqyat. 7.1 Konsep integrasi metodologis, 7.2 Prinsip filosofis integrasi, 7.3 Kerangka epistemologis integratif, 7.4 Model sintesis hisab dan ruqyat, 7.5 Parameter integrasi universal, 7.6 Teori sinkronisasi kalender hijriah, 7.7 Validasi akademik grand teori. Bab 8 Formula matematis integrasi. 8.1 Struktur formula dasar, 8.2 Variabel astronomis, 8.3 Fungsi probabilitas visibilitas, 8.4 Model statistik observasi hilal, 8.5 Pendekatan Bayesian integratif, 8.6 Persamaan final penentuan hilal, 8.7 Simulasi perhitungan. Bab 9 Implementasi praktis dan kebijakan. 9.1 Model implementasi nasional, 9.2 Standarisasi kriteria hilal, 9.3 Integrasi otoritas keagamaan, 9.4 Sistem kalender hijriah global, 9.5 Strategi harmonisasi organisasi Islam, 9.6 Roadmap penyatuan kalender, 9.7 Rekomendasi kebijakan publik. Bab X Analisis filosofis, sosiologis, dan regulatif. 10.1 Analisis filosofi, 10.2 Analisis sosiologi, 10.3 Analisis antropologi, 10.4 Analisis politik hukum, 10.5 Analisis regulatif nasional, 10.6 Analisis regulatif internasional, 10.7 Analisis SWOT integrasi metode. Bab 11 Studi komparatif global.
11.1 Praktik penentuan hilal di Timur Tengah. 11.2 Praktik di Asia Tenggara. 11.3 Praktik di Eropa dan Amerika. 11.4 Model kalender Islam internasional. 11.5 Evaluasi perbandingan metode. 11.6 Peluang harmonisasi global. 11.7 Model standar dunia Islam. Bab 12 Penutup. 12.1 Kesimpulan. 12.2 Implikasi teoritis. 12.3 Implikasi praktis. 12.4 Kontribusi ilmiah. 12.5 Keterbatasan kajian. 12.6 Agenda riset masa depan. 12.7 Rekomendasi strategis. Bagian akhir. Daftar pustaka, glosarium, istilah, falak, lampiran, data astronomi, lampiran rumus, perhitungan, indeks subjek, indeks penulis, biografi penulis.